Pathen thu phongdoh thei a um jeh in Pathen thangvahna ipeuvin. Tuni kho hin igamsung uva mitin kinelna le mi tampin ahetchet nom GMFDI chungchang thu chomcha ina sei diu ahi. GMFDI hi mi tampin Pathen thu toh akitoh e, Pathen thu toh akijop man e atiuvin, tahsanna lentah anei uvin ahi. Kimkhat chun Pathen thu toh akitoh poi, Pathen a kon ahipoi, Satan a kon ahi atiuvin ahi. Tuni kho phatna hi GMFDI hi Pathen thu toh kitoh hinam, kitoh lou ham ti kichensahna ina seidoh diu ahi. Nahetchet nom a le alhungkeiya ve dingin Pathen minin kahin temin ahi. Sei ding atamin hijongle tu phatna hi thilha chungchang thu seh seh a Bible le GMFDI hi ina vetkah diu ahi. Thudoh le donbutna abaneicha ina che diu ahi. Amahon hitin asei uve tia kasei ding ho hi, amahon hilai mun tah a khu ana phondoh u ahi ti pa hi ina suhmil lou diu ahin, a video amaho a kon tah a kona kana lahdoh jeng ahi ti pa hi ihet diuvin ikideisah uvin ahi. Tun ana ve pan taute. Thilha hi koi sem ham? Psalm number 148 chang 2 chang 5 na chun, avantil jousen ama vahchoi in, ami janel jousen ama vahchoi in, abonchauva Pakai min vahchoi uhen, ajeh chu ama thusah a kisem cheh ahiuve, atin ahi. Thilhate vantil gilou ho hi Pathen in ana sem ahin, achonset tah jeh uva chu Pathen in vana kona ahin nolhah ho chu ahiuvin ahi. Hiche jeh hin vantil ati teng tah le thilha ho jong ajauvin ahi. Hichea hin vantil ho chu Pathen thusah a um cheh ahiuve atin ahi. Vantil pha ho henlang thilha ho hijongle Pathen in vantil jouse hi ana sem cheh ahi, Pathen sem ahi. Bible a kona kichen tah a imudoh thei u ahi. GMFDI muna thilha chun ipi asei em, hitin asei ahi. Satan in eisem ahi, atin ahi. Abanle isopipau Thanglinsei chun hitin asei ahi. Nang Satan in nasem kahet u chu la, atin ahi. Amipi ho chun nakiseidoh tah chu, atiuvin ahi. Bible in thilha ho hi Pathen in asem ahi atin, GMFDI a chun Satan in asem ahi, atiuvin ahi. Thilha ho hi kicheng thei uva, cha anei thei u ham? Matthew bung 22 chang 30 na chun, thokitna a chun mi akicheng tapouve, chen jong akichensah tapouve, vana vantilte tobang ahiuve, atin ahi. Vantil ho hi numei le pasal hina anei pouvin, aji nei pouvin, akicheng thei pouvin, chule cha jong anei thei pouve, ti hi Bible in kichen tah a eihil u ahi. Ahile, GMFDI muna thilhate chun ipi ti asei em? Mihem ten cha anei leu khat le ni ahin, keiho thilha hon cha kanei teng leu asang asang ahi ji e, atiuvin ahi. Hiche mipi in GMFDI muna mipi ho chun athanoppi uvin, kidang asauvin, atahsan loi chang kit uvin ahi. Bible chun thilha ho hin cha anei thei pouvin, akicheng thei pouve, ati ahi. Ahinla GMFDI muna chun thilha ho hin cha anei uvin, asang asang anei uve, atiuvin ahi. Thilha ho hi akithat thei dem? Matthew bung 8 chang 29, hichun vetao, amani chu a-eu jah lhonin, Vo Pathen Chapa, nang le keiho ipi ikimatna um em? Ni kitip lhin masanga eibolgim dinga hung nahim, ati lhon e, atin ahi. Thilha chun Jesu Christa koma chu, ni kitip lhin masanga eibolgim dinga hung nahim, ati ahi. Pathen in vantil gilou thilha ho hi nikho khat tengle asuhmang ding ahi. Hiche asuhmang na ding nikho chu kitip ahi. Hiche ni kitip lhin masang sese a chu Satan ho, thilha ho hi kithat thei lou ahi, kisumang thei lou ahi. Hichea chu Jesu Christa jong ana tha lou ahi. Tu phatna hin thilha ho hi akithat thei poi ti hi Bible a kona kichen tah a imudoh thei u ahi. Ahile GMFDI muna chu hitia asei u ahi. Satan ho athi dingin alak alak nangho khut in apedoh tai. Satan tampi nahal lih ding u ahi. Satan lakh som lakh ja itha tah u chu la, atiuvin. Koupru thilha lengpan athilha lengnu chungthu atanpi in athat tai, atin ahi. GMFDI muna chun thilha ho lakh som lakh ja akithat in akisei uvin, akipah uvin. Thilha ho ithat tauve tin akipah uvin ahi. Chule Koupru lengpan thilha lengnu chu atha in asei kit ahi. Achutia le GMFDI ten thilha hi tu phat in akithat thei in, kathat uve ti hi atahsan uvin, thilha te khat le khat jong akithat uve ti hi atahsan uva, akamchang tah uva ana phondoh u ahi. Pathen le Satan kidou ham? Revelation bung 19 chang 9 na chun, chuin dragon len gul lui Diabol le Satan kiti vannoi pumpi lhemlha a chu ama chu leiya alehlha in aumtan ahi. Chule asolchah ho jong chu ama toh lehlhah tan aumtauve atin ahi. Vana Satan le avantil te thilha ho hin Pathen adou tah jeh uva hi vana kona hung kinolhah ahiuve. Achuti ahile Satan le thilha ho le Pathen kikah hin kidouna lentah aume ti hi Bible in kichen tah a eikomu u ahi. Hiche akidounau hi vana ana um ahitan. Chule umjom jing nalai ding ahin, Pathen in amaho hi asuhmang tokah hi um jing jeng ding, Pathen le Satan kikah a kidouna hi um jing jeng ding ahi tia hi Bible in kichen tah a asei ahi. Ahile, GMFDI muna Nu Chinkholam chun hiti hin asei in ahi. Iti dana nangho Pathen chu Satan toh kidou ham, kikhol phatau, hichea chu boi nahiu chu me, atin ahi. GMFDI muna Nu Chinkholam chun Satan le Pathen kikah a hi kidouna umlou dan in aseidoh tan ahi. Bible chun Satan le Pathen kikah a hin kidouna lentah aume atin, GMFDI a chun Satan le Pathen kikah a hi kidouna aumlou dan in aseidoh uvin ahi. Thilha ho hin Jesu Christa ahetchet mong u hinam? Jacob bung 2 chang 19 na chun, nangma Pathen khat seh ahi ti natahsan e, aphai, thilha hon jong atahsan ui, agina kihot hot ahiuve, atin ahi. Thilha ho chonsetna alhah uva, vana kona ahung kinolhah masang uva chu Pathen ama lhacha le dinga asem ahin, ama lhacha le ana pang u ahin, Pathen hi ahet chilset u ahi, chule atahsan u ahi, chule agin u ahi. Ahile, GMFDI muna thilha hung kiphong chun hitia asei ahi. Jesu kahet lou, Jesu koi ham, atin. Jesu Christa helou dan in akisei in ahi. Ajeh chu, Jesu Christa helou dan a akisei vanga hi Jesu Christa hi ahet in ahi. Ajeh chu amahon jou jou lai muna aphon jeh uva, hiche a jong hi ajou jou asei ahi. Pathen in thilha ho hi amangcha thei dem? 2 Corinth bung 6 chang 14, 15 na hitin asei in ahi. Atahsan lou ho toh kojon khat po chu hi hih un. Chonphat le chonset kikopna ipi um em? Muthim le khovah kikhatna ipi um em? Belial le Christa akitona ipi um em? Ahilouleh atahsan in atahsan lou toh ipi chan anei khom em? Atin ahi. Matthew bung 8 chang 29 na hin, hichun vetau, amani chu a-eojah lhonin, Vo Pathen Chapa, nang le keiho ipi ikimatnau um em? Atin ahi. Pathen le thilha ho kikah a hin kiguijopna umlou ahitan ahi. Akiguijopnau chu achonsetnau ve ana la suhtan ahitai. Hiche jeh a chu thilha ho le Pathen kikah a hin kiguijopna aumpon, chule Belial le Christa kitona imacha aumpon, Christa le thilha ho kitona imacha aumpon ahi. Hiche jeh hin Pathen in athutheng tah phong dinga hi thilha ho hi amanchah ngai ngai lou ahi. Bible sung pumpi a jong Pathen in thilha ho hi athutheng tah phong dingin amangcha e kitina kimu lou ahi. Ajeh chu Pathen thu hi thengtah ahin, aboh toh kihel ngai la ngai lou ahi. Chule Pathen in athemgao ho jong chu athu thengtah aphondoh sah ding teng tah le, ama akisuh theng sah a, chuteng tah le athu chu aphonsah pan ji bou ahi. Hijeh a chu Pathen in athu thengtah ahi, mi boh, thilboh ho koma hi athu thengtah ahi, aphon diuva apeh ngai ngai lou ahin, achutia le Bible a kona kichen tah a imu thei u chu, Pathen in thilha ho hi athu thengtah phongdoh din amangcha ngai poi kiti hi ahi. GMFDI muna Nu Chinkholam chun hitin asei in ahi. Koupru pa chu Pakai in atohgon sei dinga ahin sol ahije, atin ahi. GMFDI muna chun Pathen in thilha ho hi amanchah a thu ahung phonsah dan in asei kit tauvin ahi. Bible chun Pathen in thilha ho hi athu phong ding amangcha ngai poi atin, hinla GMFDI muna chun Pathen in thilha ho athu phong dingin ahin mangcha e atiuvin ahi. Thilha ho hin mihem komin thu aphong ji diu vem? Jeremiah bung 2 chang 8 na hitia asei ahi. Themgao ho jeng in jong Baal jenga agao tauvin, phatchomna beihel thil ho chu anung nung ajuisah tauvin ahi, atin ahi. Thilha ho hin thu aphong jiuvin ahi. Koi koma aphon jiu ham? Themgao dih ho koma aphon u ahipoi. Themgao lhem ho koma hi thilha ho hin thu agaphon jiuva, themgao lhem ho koma hi thilha ho hi agakiphong jiu ahi. Thilha ho kiphonna mun chu thilbu ahin, thilha ho kiphona thei mi chu Pakai dia thetnom tah ahi. Koi hile, Satan kiphona mi chu themgao lhem ahi, ti hi kichen tah a Bible a kona imudoh thei u ahi. Ahile, Nu Chinkholam chun hitia asei ahi. Asun ajan a thilhate, kaosete, doite, site, hichea hi namat hon a kiphong phong jeng u. Thilhaten akamchang tah uva kakiphon theina mun, atin ahi. Hiche hi Nu Chinkholam in thilhate thusei mipi anga aphondohna kamcheng ahi. Achuti a le, amatah a jeng in jong, hilai mun a hin thilha ahung kiphong e, hilai mun a hin thilha kaman uve, doite, site ahung kiphong uve ti hi akamcheng tah a aphondoh ahi, mi jousen jong imit tah uva imu uva, ina uva ija uva, ilung uva ihet u ahi. Bible chun ipi asei em? Thilha ho hi themgao lhem ho koma kiphong ahin, thilha ho kiphona mi chu themgao lhem ahi, ati ahi. Hijeh in GMFDI mun a hin thilha akiphong in, thilha a koma konin thuphon anei uvin, thilha a konin thuphon ajauvin ahi. Achuti a le amaho jong hi atah ahipon, alhem ahi ti hi kichen tah a Bible a kona mudoh thei ahi. Thilha ho hin thutah asei diu vem? John bung 8 chang 44, napau Diabol a kon nahi bou ui. Ama chu atil a patna thutah a dinglou ahi. Ajeh ipi ham itile ama a chu thutah umlou ahi. Aman thu jou asei kom le ama chama asei ji ahi. Ajeh chu ama mi jou ahin, chule joupa ahi, akiti ahi. Thilha ho sunga hi thutah umlou ahin, thilha hon thu ahin phon ji teng tah jongleu, Pathen a kona hilouva, amaho chamtah a akisei uva, amaho chamtah a akipat thu uva, thu aphon jiu bou ahi. Hijeh a chu thilha ho sunga hi thutah umlou, thilha hon thu asei teng tah leu, jou thu jeng, jou thu jeng asei u ahi, ti hi Bible a kona kichen tah a kimu ahi. Hijeh a chu Bible in ama hi joupa ahi, tia ana minvo ahi. GMFDI muna Nu Chinkholam chun hitin asei in ahi. Pathen sei jong dih, thilha ho sei jong dih ahi, ati kit in ahi. GMFDI muna hin thilha thusei atahsan uvin, thilha thusei apom uvin, thilha thusei chu amen abol uvin ahi. Akamcheng tah in ahung kiphong ho chun thilha kahi ti jongleu, amahon athusei chu atahsan uvin, akipom u ahi. Hiche chu akamcheng tah uva jong ahin phondoh u ahitai. Bible in thilha hon jou thu asei u ahin, thutah asei pouve, thu asei teng leu acham uva kisei u ahin, Pathen a kona ajah uva asei u ahipoi ati ahi. Ahinla GMFDI te chun thilha ho hin thu asei u hi adih ahi atiuvin ahi. Thilha ho thusei hi itahsan ding u ham? First Corinth bung 10 chang 21 na chun, nanghon Pakai khon le thilha khon nadop khom theilou ding u ahi. Pakai ankong le thilha ankong na umkop theilou ding u ahi, ati ahi. Bible in kichen tah in asei e. Pakai khon le thilha khon idonkop theilou ding u. Pakai ankong le thilha ankong i umkhom theilou ding u ahi. Achuti a le, Bible Pathen thu tahsan ten, mi joupa thilha ho, Satan ho thusei hi itahsan lou ding u ahi, tia hi Bible in kichen tah a eina thumang u ahitan ahi. Satan le asolchah ho hin jou thu jeng asei u ahi. Hijeh a chu koi hile thilha ho thusei tahsan chu jou thu tahsan ahi. Evi jong chun Satan thusei chu ana tahsan jeh a chu lheplhah uma thilo ahi. Hitabanga chu GMFDI muna thilha ho thusei hi Bible in jou thu ahi, acham uva kiphon ahi, ati ahi. Hijeh a chu Christian ten itahsan lou diuva Pathen Lhagao Theng in eina thumang u ahitai ti ikisuhmil lou diu ahi. Thilha ho thusei nan mi alunglut dem? First Timothy bung 4 chang 1 na in, Lhagao Theng in kichen tah in asei e, ni nunung lam le lhagao ho mi suhlamvaina doha le thilha ho thuhil a hung lunglut ding ahiuve, ati ahi. Bible chun thilha ho thusei tahsan hih uvin, thilha ho thusei chu pom hih uvin ti jongle mi tampi hin atahsan a, mi tampi hi thilha ho thusei a hung lunglut ding ahi ti hi Bible in ana seisa ahitan ahi. Ajeh chu Jeremiah bung 14 chang 13, chang 14, First King bung 22 chang 12 na lang chu ivet teng tahle, amaho hin mihem dinga, mite dinga kipapana, ahamphatna diu jeng jou thu pana asei diu ahi. Hijeh a chu miten angainom ding, amaho thusei a chu hung lunglut ding ahiuvin ahi. Hitabanga chu GMFDI muna jong hi ihamphatna ho, ivangphatna diu jeng jou thu panin asei uvin, hijeh in mi tampi hi alunglut tan ahi. Ahile, thilha thuphon nei ho hi ipi ilo ding u ham? Solchahte bung 16, chang 16, 18. Chujouvin taona muna kacheu le, lhagao vopsoh nungah khat in eitoh ui, ama chun khonung thusoh ding asei a, apakaite chu aphatchomsah lheh jeng ahi. Ahin, Paul in atheichim lheh jeng tan, akiheijin lhagao jah a chun, Jesu Christa mina nasunga kona potdoh dinga kasol nahi, ati. Chupettah a chun apotdoh pai jeng tan ahi, atin ahi. Tuphatna hi thilha ho hi mi sunga hung lutna thuphon ahung nei pen u ahipon, masanga kona chu mi sunga lutna khonung ding thu asei jiu ahi. Hiche hi tuphatna atoh ahipon, phat masa laipeh a jong ana toh jingsa u ahitan ahi. Hiche jeh hin solchah Paul in atheichim behseh jengin, khonung ding thuphon nei thilha chu nungah nu sunga kona chu potdoh dinga apettah a chu Jesu Christa mina thu apeh a ana nodoh ahi. Achuti ahile Christian te hin thilha thuphon nei ho ipi lo diu ham iti teng tahle, Jesu Christa mina inodoh diu hi ahi. Ahinla GMFDI muna khu ivet teng tahle, thilhan thuphon ahung nei teng tahle, akihoupi uvin, thu adong uvin, hitichun akipolpi uvin ahi. Hiche jong hi Bible toh akitoh louna khat chu ahi. Thilha ho hi ipi lo ding u ham? Matthew bung 10 chang 8, anao ho damsah un lang, athi thou un, aphah ho sutheng un lang, thilha nodoh un, manbei a nasan u ahin, manbei in hom un, atin ahi. Thilha ho hi ipi lo diu ham? Thilha ho hi Christian te in Jesu Christa mina inodoh diu hi ikin u ahi. Ahile, GMFDI muna chu ipi ti tam? Thanglensei, isopi pau Thanglensei chun hitin aseiyin ahi. Bolta, bolta, hin bolta, hung lut ta, hung lut ta, atin ahi. Ama hin, ami sunga chu lhagao boh chu hung lut dinga akou ahi. Na, hung lut ta, hung lut ta, ati ahi. Bible chun nodoh uvin ati ahin, GMFDI muna khun, isopi pau Thanglensei chun, hung lut ta, hung lut ta, tin ana kou jon ahi. Itobang a hi thilha inodoh ding u ham? Mark bung 1 chang 32, 34. Chuin nilhah ahi phatnin nilhum jouvin mihon ana adamlou te thilha vop ahin puiyun, chule khopi sunga mi jouse kotpi phunga akikhom un, chuin aman hivei chom chom veiya damlou mi tamtah adamsah in, chule thilha tamtah ma adaldoh in, ama Christa ahi chu ahet jeh un thilha ho chu apaosah poi, atin ahi. Bible in kichen tah a asei ahi. Mi sunga thilha lut ho chu paosah lou vela hi ana nodoh u ahi. Hitobanga hi eihon jong mihem sunga lhagao gilou thilha alutna hile paosah lou hela inodoh diu ahi. Hiche banga chu Paul in jong joa isei ma bang uva ana nodoh ahi. Chule hilai muna jong hi paosah lou hela anodoh ahi. Achuti ahile thilha chu itobanga inodoh diu ham? Thilha chu Jesu Christa mina hi inodoh diu ahin, ikihoupipi diu ahipon ahi. Ahile GMFDI muna khu ivet teng tahle, thilha toh akihou uvin, akipol uvin, thilha thusei amen abol uvin, thilha thusei chu kidang asauvin, thilha thusei atahsan tauvin ahi. Thilha khu phat sot tahtah apaosah uvin, thilha khu phat sot tahtah thu aseisah uvin ahi. Bible toh kitoh lou ahi. Thilhate toh chan fellowship inei khom ding u hi Bible in aphal ham? First Corinth bung 10 chang 20 na in, chuti ahipoi, ahivangin chidam namdang ten akithoinau chu Pathen lama atou hilouvin, thilha kaose ding joh a ahi kati bouve. Nangho thilha kaose toh chan nanei khom ding u kalung nahipeh pouve, ati ahi. Bible in kichen tah in asei ahi. Thilha kaose ho toh chan inei khom ding u hi Bible in aphal pon ahi. Ahinla GMFDI muna khu ivet teng tahle, chan anei khom uvin, akihou uvin, kasei ma bangin thu adong uvin, phat sot tahtah thilha phat apeuvin, nodoh apai sang chun thu adoh uva, akihoupi uva, hitia phat sot tahtah alou ahi. Hiche jong hi Bible in aphal lou ahi. Thilhate toh fellowship chan inei khom diu hi Bible in aphal lou ahi. Thilha ho hi mitheng ho tahsa sungin alut thei dem? First Corinth bung 3 chang 16, 17. Pathen intheng nahiuva, nasung uva Pathen Lhagao Theng achen chu nahet lou u ham? Pathen intheng sumanga chu Pathen ama chu asuhmang ding ahi, atin ahi. Isaiah bung 52 chang 1 in, kiheimang un, kiheimang un, hichea konin potdoh uvin, thilboh chu tongkha hih hel uvin, alah uva konin potdoh uvin lang, nangho le nangho kisutheng uvin, atin ahi. Itahsa u hi Pathen a dinga a intheng ahin, isung u hi Christa Lhagao Theng chenna ahin ahi. Hiche jeh hin thilboh chu tongkha hih hel uvin ati ahi. Isung uva Pathen Lhagao Theng cheng ahin, itahsa u hi Pathen intheng ahi. Hijeh a Pathen mite chun thilboh itoh khah lou ding u. Achuti teng tahle, mithengte sunga hin Thilha hon chan anei a, thilha ho umna ding lampi aumpoi, Pathen umna ahi ti hi Bible a kona kichen tah a imudoh thei u ahi. Ahile GMFDI muna chu ipi ti tam, Nu Chinkholam chun hitin asei in ahi. Hiche vachapang teni hi Pathen in permit apeh a, Satan ho chu akisat uvin alenggam u abei thei e ti avetna ding uva, amani hi pung 7 don le hung kina lhon ding, hung kida lhon ding ahi, atin ahi. Hiche mi jouse jong ina mu diu katahsan in, ina jah diu jong katahsan ahi. Nu Chinkholam chun Pathen in permit apeh a, thilha teni chu nungah teni sunga lut dan in asei in ahi. Hiche chu Bible toh kitoh mong in a. Bible chun mithengte sunga hin thilha ho alut thei poi, mithengte sunga hin thilha ho alut diu hi Pathen lungdei ahipoi ati ahi. Ahinla GMFDI muna chun amitheng atiu nungah teni sunga chun thilha alut in, thilha chan anei in, thilha asunga chun aum jo tan ahi. Pathen in thilha ho hi a-el kalep ma ahen ji ham? Thuphon bung 20 chang 2, chuin ama chun dragon gul lui chu, hichu Diabol le Satan ahin, amanin, chuin akan in kum 1000 geiya dingin lei-ong a chun aseplut tan ahi, atin ahi. Pathen in Satan hi akan a, amat a, mun ong laiya chu nikho khat tengle aseplut ding ahi. Hiche chu iti hiding ham? Kum 1000 lenggam hung kipat ding tahle hiding ahin, kum 1000 lenggam sung sese a chu aseplut ding ahi. Hiche chu Pathen kamcheng ahi. Ahile, Satan hi tua hoiya um hitam? First Peter bung 5 chang 8, Revelation bung 12 chang 7 chang 9, Job bung 1 chang 6 chang 7 na chu ivet teng tahle, Satan hi tua hi vannoi leiset a hi vahle a, kihen malah lah a, van le vannoi leiset a vahle a, koi kalhem lha dem ti hol a vahle ahin ahi. Ahinla, GMFDI muna chu ipi ti asei uvam, Nu Chinkholam chun hitin asei in ahi. Koupru pa chu Pathen in a-el kalep ma ahen a, ahung kiphonsah ahi, atin ahi. GMFDI muna chun Pathen in thilha ho chu a-el kalep ma ahen a, akiphonsah in asei in, ahinla Bible vang chun Satan thilha ho hin tuhin lhepna na atong uvin, akihen pon, nikho khat tengle vang chu kum 1000 sung sese a vang chu kihen ding ahi, tin asei in ahi. Thilha ho hi amaho le amaho akidou ji diu vem? Matthew bung 12 chang 26, Satan in Satan anodoh ahile, ama le ama kidou ahi. Achutile, agam iti dindoh ding ham? Thuphon bung 28 chang 8, vannoi leiset ning li a cheng namtin vaipi, twikhanglen a nel ijat, Gog le Magog chu doha lhemlha a, galsat dinga kikhopsah dinga hung ding ahi. Chuin amaho chu leivai khah tanin aleilimin akonun, mitheng ho ngah phu le khopi deium tah chu aum kimvel tauve. Hichun vana konin mei ahung lhan, amaho chu akavam gam tan ahi, atin ahi. Jesu Christan ama kamchang tah in asei in, thilha hon, Satan hon, Satan ho chu anodoh a le, iti agam u dindoh ding ham, tia asei ahi. Satan ho jong hi amaho lenggam hi tundoh ding nom u ahi. Hiche jeh a lhepna na atoh ahi. Hiche a chu Pathen ana dou u ahi. Hiche a Jesu Christan amaho le amaho akidou uva le iti alenggam u dingdoh ding ham tia asei ahi, kichen tah a. Achuti a le, Satan ho hi akidou pouvin, kilungtoh tah le thakhat tah in pan alauvin, lhepna na atong uve ti hi Bible a kona kichen tah a mudoh thei ahi. Chule, mitheng ho khopi jong chu, thilha ho, Satan ho in, kilungtoh tah le thakhat tah a hi, dou dinga um kimvel uva, ahin sat got diu ahi nalai in ahi. Achuti a le, Bible a kona kichen tah a mudoh thei u chu, Satan ho hi akidou pouve, thilha ho hi akidou pouve. Ahinla, kilungtoh tah le thakhat tah a hi, mite lhepna na atoh ahi. Abang kom le mite alhep lhahna diu ahi pouva ahile, akidou banga jong um diu ahi. Akithat banga jong um diu ahi. Ajou ahung sei diu ahi. Hitia chu mite alhep lhahna ding ahi pouva le, atoh nom nom, atoh thei chan u, abol thei chan u, abol diu ahi. Ahivanga, hichu atah ahipoi ti hi ina suhmil lou diu ahi. Ahile, GMFDI muna chu ipi ti tam, Nu Chinkholam chun hitin asei in ahi. Satan ho chu akisat uvin, alenggam u abei thei e, atin ahi. Jesu Christan, chule Bible theng tah chun, Satan ho hi kidou louva, kilungtoh tah a, mithengte khopi dou ding, chule mitheng ho hi lheplhahna dinga natong ahiuve ati ahi. Nu Chinkholam vang chun, Satan ho akisat uve, tin asei in ahi. Hiche jeh hin, GMFDI muna thu ho le Bible thu hi akitona aumpoi. Sun le jan banga hi kinungnat der jing ahi. Akibahna aumpoi. Hijeh in Pathen thu toh kitoh lou chu Pathen a kona hi mong ding hinam? Pathen thu a kona hilou chu Pathen a kon ahipon, Satan a kon ahi kichen tah a. mudoh thei ahi. Hijeh hin GMFDI mun hi Pathen thu toh akitoh pon, Pathen thu toh akijopmatna aumpon, Pathen a kon ahipon, Satan a kon ahi ti hi kichen tah a imudoh thei u ahi. Achuti ahile tuni khoa eihon Pathen thu ikilhen diu ham, ahilouleh GMFDI muna Pathen thu toh kitoh louva thu kisei na kitong ho khu ikilhen diu ham, hoiche joh ikilhen diu ham? Tuni khoa nang le kei in ikilhen chil ding ahi. Ahinla Pathen vang chun nang le kei in amaho GMFDI muna thilha ho thusei, thuphon ho tahsan sanga a Bible theng, a thutheng tah thusei joh tahsan ding eideisah uvin ahi. Hiche chun ibonchauvin Bible thu kisan utin, thilha thusei ho tahsan poutin, kipom poutin, Bible thusei joh kipom ute ti Pathen mina ikitepnau ahi. Atahsan lou ho jong itahsan lounan dingdet jing utin, atahsan hon jong kikhol pha utin, Pathen thu joh kisan a, Pathen thu joh a ding dingin Pathen min nabonchauvin kahin tem uvin, Pathen in phatthei naboh soh kei tauhen.